Well, and it's Tom barbecue last agam. Agus big me cor na burgery an barbecue sin. Taréis cuig. No det now mate na mar sin. Anis tá na baps go léir agam an seo agus tá trát amháin agam beagán in cáis agus onion agus tá mé chun na onion sin a cur isteach sa fruchtáin. Now, you need the onion go léir as you can see. Agus beit siad ré a gceann cúpla ná mé inis. Hey, tá na burgerí go léir ar an barbecue inis. Agus tá mé ag fannacht go dtí go mbíonn siad ré agus an sin casigh mé timpeall iad. Now chuir mé an burger seo casa timpeall an seo. Sin é. Alright. Tá siad ré a gceann cúpla ná mé ná inis. Tá siad ré inis féach ar sin. Tá dat jazz orthu inis. Ré léithe. Agus tá ocras an down on sa inis. So, joigh mé plát inis agus chuirigh mé isteach iad ag ball. Tá gacúd ré agam inis. Joigh mé an burger seo. Seo ceann jazz. Chuirigh mé ar an bapé. Yeah, cosúla sin. Agus inis. Féach ar an burger sin. Ach mé sin go jazz. Yeah. Easy mé inis é.